Jala lehonokuma tuhamu rohana ibaru dohot todi na ibaru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatonokku do roha batu sian roha daging muna. Jala lehonokku tuhamu roha bisu. Ezekiel 26 ayat 26. Roha do todi na ibaru. Juk do tadok tu halak nakarang jala permuruk manang per ate-ate. Sai tahabiari jala tapasiding do sial labugta akkajol masih songoni. Pinomat gabi pinajamot mamakkatai tu par ate-atei. Unang sanga bikas ate-ate nai. Alai biar tasipata dang sai tahata hobbe nati kostu ibana. Lau majagahon ate-ate nai. Alai gabi sai hira holan nasida ma par ate-ate muse. Ya akana burju manang nalapok sai hira naso par ate-ate. Mulu som ate-ate jolmai buhado pembahenan mangulu. Na nidok ima parangeta manang pangalahota ido. Parange par ate-ate holan dirina do narumiko dingoluna. Nasa gogo dohot pikiranna sai holan pasikop jala pasuksuk tu dirina. Dang persoalan donganna. Perbui ni pangalaho para ate-ate do akan nabatu jolo gogo. Kekerasan, pangarupaon dohot namerdong tu sedang masuk akal ni etika dohot moral. Gabe holan inganan ni naramun marohatai jala ha hodaron nang todi tai. Ido dosai jala hamatea do ujung lii. Dipai baru debata do roha dohot todi berhite-hite hapurseon di hamamate dohot mudarni Tuhan Yesus Kristusi. Gabi parroha nai baru dohot todi nai baru. Nunga lomon ni roha ni debata mien di ate-ateta. Dia do lomon ni roha ni debata. Ima asamar parange di bagasan patik dohot ni debata. Dia do lapatan ni patik holong dohot hati koron. Manang keadilan. Ni debata mengerajai roha dohot todita. Holan marujahan holong do asa jupang keadilani. Ta parehai ma bisan sadario dope merhite hapur selta dalam matoras Tuhan Yesus Kristus. Amin.